Чӑваш Ене Пурҫӑн ҫул ралли ҫитрӗ. Экипажсем ҫул ҫӳревӗн пӗрремӗш тапхӑрне тухрӗҫ. Вӑл Мускавран Шупашкара ҫити тӑсӑлчӗ. Пурӗ чупӑва хутшӑнакансен 10 000 километра яхӑн парӑнтарма тивӗ. Трассӑн Чӑваш Енри тапхӑрӗ пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Етӗрне тӑрӑхӗнчи тапхӑр чи кӗски, 61 ҫухрӑмпа ҫеҫ танлашать вӑл. Апла пулин те спортсменсен ӑна тухма мӗн пур ӑсталӑхне кӑтартма тиврӗ. Ҫумӑр ҫуса тӑни те хушма чӑрмав кӳчӗ. Куракансене вара ку пӗрте ҫӗклентермерӗ. Пирӗншӗн чӑнах та ҫак ӑмӑрту вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кун чухлӗ ҫӗршывран пирӗн ӑмӑртусенче халиччен пулман. 35 ҫӗршыв спортсменӗсем килсе ҫитрӗҫ. Ӑмӑрту ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Ҫавӑнпа та малашне те ҫакӑн пек ӑмӑртусем ирттерме халӑх валли кирлӗ тесе шутлатпӑр. Спортсменсем ӑмӑрту хыҫҫӑн республикӑра пурӑнакансемпе Хӗрлӗ лапамра та пулчӗҫ. Вӗсен умӗпе ҫул ҫук ҫӗрте ҫӳрекен тата йывӑр тиевлӗ 60 машина иртрӗ. Пурӗ пӗрле Пурҫӑн ҫул ралли-марафона кӑҫал 90 экипаж хутшӑнать. Пин ытла ҫын хамӑр ҫӗршыв чысне хӳтӗлекен КАМАЗ-мастер командине тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илчӗ. Вӗсем Пурҫӑн ҫул раллинче 2 хут ҫӗнтернӗ. Чупӑвӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ Йӗпхӳ хулине ҫитиччен пулӗ. Ҫул ҫӳрев утӑ уйӑхӗн 26-мӗшчен Китайри Сиань хулинче вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.